Болугур Саха сирин олохтоохторо Былыыр-былыр олорбуттара эбитэ үһү эмээхиннээх оҕонньор Оҕо-уруу сиэн оҕо оҕону тэнитэн быр-бааччы олорон сайдан-сайдан үөрэн-көтөн туох да дьалкыта суох бэйпаайдык олорбуттар. Кинилэр былаа сатыыллара уонна олус сөпкө гыналлар эбит. Күҥҥэ сүгүрүйэллэр. Хас биирдии киһи орто дойдуга хас биирдии үүнээйи кэриэтэ син биир күнэ суох хатаммат, син биир күҥҥэ сүгүрүйэр, күн садаҕатыгар тардыһар. Оннук олороннор сайдыы баайдыбыттар. Самолет буолуохтааҕар этэҥҥэ хайдах баҕарар кэлэн барар, хайдах баҕарар сылдьар, айылҕа биэрбитинэн аһаан, айылҕа биэрбитинэн үлэлээн-хамнаан олорбуттар. Кинилэр сатыыллара эрэ, билэллэрэ эрэ халлаан, күн. Улуустар тугу кэпсииллэр, күн хайдах тыгарый, дьиэлэннэ дуу, халлааммыт тымныйар буолла дуу, күммүт өрөгөйдөөтө, толлоллоро, куттаналлара биир, үөһээ айыылар. Айыылар инньэ гыныахтара, айыылар кыыһырыахтара диэннэр куһаҕан хара дьыаланы күн киирбитин кэннэ оҥорорго күһэллэннэр видеокамера айыылар көрөллөр диэн тохтоон ол иһин түүннэри уоруйах диэн баар буолбут. Түүнүн эрэ күн көрбөт кэмигэр. Ити олорбуттар, хайдыы баайдыбыттар Дьон норуот түҥэппиттэр, алгыс ыыталлар эбит, онтукайдар буолан иһэр эбит, айыылар тугу барытын куппуттар. Ииттэрэ хомустара көмүһүн ааһан, бриллианын ааһан, күндүттэн күндү буолан барыта сэрии да буолбат, барыта үөрүү-көтүү, улугуруу эрэ кэмигэр олорон ааспыттар. Дьону туран аһары барыы буолбут. Барыта баар. Хас биирдии киһи дьэ ол билиҥҥи сыананан этэр буоллахха миллиардер. Туга барыта баар. Доруобуйа мөлтөөрү гынна ийэтэ аны кыратык көрдөстө даҕаны барыта баар. Ким да сааһырбат, 39-тан үөһэ сааска тиийбэккин. 39 сааскын сылдьаҕын. 300 300 сылы быһа олорор бириэмэлээххин. Этэргэ дылы эргиччи эмэһэ төкүнүччү түөс кыргыттар быыстарыгар төһө баара ойохтонон оҕолонон олорор кэмнээхтэр эбит. Туохта хааччах суох барыта баар. Дьэ бу барахаттар олоро сатаатаама сытыйан барбыттар. Сытыйан бараннар, аһары сытыйаннар күн киирдэ даҕаны талбытынан дьаабылананнар, тугу барытын оҥороннор, аһыыр астарыгар оҕону сиир буолбуттар. Киһи киһини сиир кэмэ кэлбит. Аны туран баай-талым киһи дьаныҥа оҥотуллан тутан буһаран сиир кэмигэр кини сааһа, үйэтэ, доруобуйата тупсар эбит. Инньэ гынан бил баһытта сытыйарыгар диэбиккэ дылы барыта сытыйан барбыт. Айдаан оҕо буолар эбит даҕаны тутатына кистээн иһэллэр эбит. Ким эрэ баһылыы-көһүлүү буолбут, ким эрэ сыыһа-халты салайар да буоллар, бырастыы гынан ыйыстан испиттэр. Былыр-былыргыттан химми дьадаҥы, химми баай диэн баар эбит. Пиппаадык сүнньүнэн шүбаты олорор дойду, орто дойду түннэри сытыйан барбыт. Инньэ гыммыттар даҕаны үөһээҥҥилэр бу дьон орто дойду икки атахтааҕын аһаалаата диэн арааһынайдаан тохтото сатаан, эрэтии биэрэ сатаан. Ардах түһэрэн тохтолоох төбүү сут-кураан оҥорон кэһэтэ сатаан баран төрүт үнтү эһэн испит. Үнтү эһэн испит. Туга барыта эстибит, дьиэтэ-уота иһитэ-хомуоһа, олорор үктэнэр сирэ эбиитэ эмэһэҕэ тэбэн чөрдөҕүнэ иһигэр тимирдээспит. Төрүт. Инньэ Просто эттэххэ, билиҥҥи тылынан эттэххэ, перезагрузка ыыппыт. Мин баайбын кыахтаахпын, 300 сыл олоруохтаахпын диэн түөһүн охсон аһыппыт киһи бастакынан өлөн тиэрэ баран түспүт. Биир да киһини хаалларбатах. Мин айыы уолун тутуһа сылдьабын, көнө киһибин, сиэрдээх киһибин дэнэ сылдьар киһини син биир барыларын оройго ыыппыт. Биир да киһини орто дойдуга хаалларбатах. Сиэри таһынан барыы буолбут, үттү тэбии буолбут. Дьэ ол кэнниттэн кэм кэрдии ааспытын кэннэ биһиэхэ чуолаан Киһилээх хайатыгар Дьааҥы хайаларыттан дьоннор үөскээбиттэр. Олор үөскээбиттэрэ эмиэ булдунан-алдынан бэйэ-бэйэлэрин бырбааччы олорбуттар, сүөһүлэнэн-астанан, аты көлүйэн, туттар тээбириннэнэн олорбуттар, бултаан-алтаан. Онно ким хайа иннинэ тимири булбуттар, уус буолбут, тимири уһааран оноҕос, иҥэһэ, бастакынан акка иҥэһэни сахалар айбыттар. Ол чуолкай. Иҥэһэ диэн били өйдөөбөт киһиэхэ этэр буоллахха ыҥыырдаан баран тимирдээх аты урууллугун быһата. Оннук олорбуттар хайдыы барбыт. Хайдыы баран баран бу дьон өйдөрө чөл уонна алтыһаллара баар-суох көрөллөрө-истэллэрэ бас-көс ыйар-кэрдэр киһилэрэ ойуун удаҕан буолбут. Дьэ ойуунтан кэлэн ыйыталлар, удаҕантан кэлэн этиттэрэллэр: «Айыылар туох диэтилэр, кэлэр сылба хайдах буоларый, кураан дуу, хайдаҕый дуу, өҥ дуу?» диэн барытын биир даҕаны ыал торбос тириини аһылынан дьадаҥытык буолбакка, хоргуйан өлбөккө, ыалдьыбыты отоһуттар эмтээн иһэллэр, ыһыахха бырааһынньыкка тойуксут, олоҥхоһут бары итиирдик алтыһан үөһээлэр айыылар диэн тутуһан кэлбиттэр. Оттон биир кэмҥэ өрө туруу буолбут. Бардыбыт доҕоттор, күүс ыллыбыт, этиттэрдибит, инньэ диэтилэр диэннэр Бирхайаан хайатыттан айаннаан кэлэннэр Хаҥаласка олороннор, һаа-һэп оҥостоннор «Биһиги күн оҕолоробут, күн саха сириттэн тахсар» диэннэр хомунан-иминэн бараннар дьэ Чыҥыс Хаан диэн уол төрөөн аат дойдуну бүтүннүү күн оҕолоро дэттэрэн бары билэллэр. Аны буоллаҕына Чыҥыс Хаанын аҕа буолан баран иэрдээх аҕа төрүт өттөйбөт, төрүт күүһүнэн наһаалаабат, олус мындыр, кыһалҕа оҕону көрсүбүт эдэр оҕо. Дьэ ол гынан дьэ айдарыыта алтыһара күүһэ бэрт буолан иһитиннэрэр, биирдэ иккитэ эттэ ким да быһа гыммат, ким даҕаны туора хаампат сокуоннарын таһааран дьон барыта биир судурук буолан аан дойдуну бүтүннүү муораттан муора ааллы атынан баран кэлэр. Дьонтон доҕоттор Бэйэплээттэн историяны табыт уларыттылар, дөссө да уларытыахтара. Золотая Орда дииллэр. Ис дьиҥэ Золотая Орда тус бэйэм санаабар көмүс диэн көмүһү күнү кытта сибээстииллэр. Уонна көмүһү хааннаах дииллэр, куһаҕан дииллэр көмүс. Үрүҥ көмүс үрүн, ол аата үчүгэй диэн ааттанар. Аны ити Золотая Орда диэннэригэр оччотооҕу манньыат күн ойуулаах, көмүс. Ол манньыаты 300 сылы быһа түһээн оҥороннор, онтон биричиинэтэ биир: бары арахса аабыт, туора-маары туойа сылдьар, тугу даҕаны улаханы быһаарбат дьоннор эн мин да сиэһэ дьоҥҥо дьиҥнээх күүс күн оҕолоро биһиги диэн тиийэллэр. Онно барыларын тобуктаталлар. Тобуктаан тураннар үҥэллэр, күннүүн алтыһаллар. Уонна оччолорго соторутааҥҥы Лыйыгылы 13 ыйдаах халандаарынан олороллор. Тоҕо 13 ыйдаах диэн? Онтон баһа биллэр биэс эрэ күн күн өрөгөйдүүр. Бэс үүммэтиттэн биэһигэ дылы. Биэс эрэ күн. Ону бэс ыйа диэн уларыталлар. Туох баар билиҥҥи турар таҥара дьиэлэрэ архитектурата барыта биэс харах барыта. Оройугар ону сыбаабыттарын да үрдүнэн үөһэттэн көрдөххө биэс харах чуо. Календарь Аҕылыы халандаарынан уһуруллан барыта онно оҥоһуллар. Онтуйа ол ол дьиэбит киирэр тахха иһэрин барыта анаан ааттаах ылбычча хос түгэҕэ киирбэккин диэн курдук. Таһымынан тахха ньаа тахха ньаа оҥоһуута эмиэ таһымынан барыта сэттис таһымҥа кэлэн түмүктэнэр онно үөһээн ыйар. Инньэ гынан адьас үчүгэйдик Ол итэҕэлгэ, күн итэҕэлигэр дьон бөҕөнү киллэрэн, өйдөөбөтү төбөтүн быһан, барыларын оннуларын булларан, биир утарыга тута олорон, үчүгэй олорон кэлбиттэр. Онтон доҕоттор кэм-кэрдии уларыйан дьэ, билигин дьэ ол нууччалыы кыайдыы-хотуу диэннэр эмиэ дьэ ол биричиинэтэ биир Оҕолоро, иһиэннэрэ байан-тайан, өйдөрө-санаалара уларыйан, кыахханы көрсүбэтэх оҕолор буолаллар. Баай өйдүгэр икки тыһыынчанан армиялаах оҕо салайааччыта уҥа саастаах оҕо кини сиэнэ эмиэ ол курдук эрэйгэ кэхтии барбыт. Ол иһин тугуйун билэн, уже аны кэлэн кырдьаҕас миигин көмпүт сирдэрин булбатынар диэн кургаан оҥотторор. Кургаан диэн булгунньах. Булгунньах диэн баар эригэр баар. Алаас ортотугар манна булгунньах турар. Ытыгы кургаан Томтор. Былыр андыгайын киһи бэйэтэ оҥорор. Ампаар туталлар, сиргэ түһэрбэттэр. Сири хаһан киллэрбэккэлэр ампаар туталлар, хас даҕаны истиэнэлээх. Дьонон киирэр сир оҥороллор уонна ол турар алааһы бүтүннүү. Өйдөөн көрөйөн сорох, сорох алаастар быллаардаахтар. Ол аата маннык аппа уулуу алааһы барытын хаһаннар Уоннуу, биэстии хантыммытыгар оннук кыһан ыланнар, хас эмэ сылы быһа кургаанын бүөлээн иһэллэр, бүөлээн иһэллэр. Инньэ гынан үүммүтүн кэннэ курдук быллаарда буолан таххаллар. Интигэн быллааны ирбит муус. Билигин суол трассаҕа тиийэ суол оҥордохторуна быллаар буолан таххар хас эмэ сылынан. Ол курдук естественнай баал. Төрүт баарын курдук. Ис дьиҥэ онно улахан эрииһит дьиэ кэргэнэ, кэргэнэ эбэтэр ол киһи бэйэтэ аттыын ыттыын көмөлөһөөччү киһилиин бүтүннүү онно сыталлар. Көмүс көмүһүнэн бүрүнэн баран кыһыл көмүһүнэн. Кыһыл көмүһү өлбүт эрэ киһиэхэ ыыталлар. Тоҕо бу көмүс күн оҕото күн таһымнаах киһи диэннэр киниэхэ уган ыыталлар. А так манна атыыга-тойго билиҥҥи дьэ дьахтар кэтэр кулгааҕар булбакка көмүс ол иһин оннук. Онтон онтон туран бараммат төннөн кэлээхтиибит. Кыаттарбыта аатыран, куоппута аатыран. Аҕабыт сиригэр кистээн төннөн кэлэн Нэллэй Боотур аатырабыт бары өй-санаа уларыйан, тус-туһунан улуустаһыы дэнэн кыргыс кэмэ кэлэр. Ээ ити кытта дьэ буккуллабыт, охсуһабыт, сэриилэһэбит, от кэмигэр оттуубут, бэс ыйыгар ыһыахтыыбыт, күн итэҕэлин хаһан да бырахпаппыт. Ол эрэн бу аттынаа ыалым хаһан эрэ мин сиэммин ким эрэ убайын аҕатын өлөрбүтэ, ол ону иэстэһээри төттөрү эмиэ төттөрү да сэриилэһии. Кыргыс үйэтэ буолан хаалар. Дьэ ол эрэн ханнык баара сэриигэ ууһу, эмчити уонна учууталы өлөрбөттөр эбит. Учуутал диэн оччолортон баччааҥҥа дылы дьиҥнээх үөрэтэр киһи, киһини, оҕону үөрэтэр киһи билиитэ олус дириҥ, ытыктабыллаах. Эн оҕону үөрэтэн да, үөрэтэр киһи үөрэтэр. Ол иһин былыр-былыргыттан үөрэнээччилэри, оҕолору иитэр, үөрэтэр-такайар учууталлар бааллар. Ол учуутал хайдах үөрэтэрий оҕону? Биир, икки, үс, түөрт диэн аахтарбакка сиэрдээх уолга үөрэтэр. Бастатан туран, бу сиэрдээх, бу, бу сыыһа, бу чыпчахай, бу тыксаан, бу былы-былыгыта маннык диэн. Уонна таайтарыы быһыытынан үөрэтэр. Тоҕо диэтэр, хаһан даҕаны ким даҕаны мин айыыбын, айыылар миэхэ инньэ диэтилэр, ол иһин оннук диэн этэр бырааба суох. Орто дойдуга киһи барыта тэҥ, таһымнара эрэ атын. Төһө даҕаны намыһах таһымнааҕын, төһө да үрдүк таһымнааҕын иһин, бу икки дьоннор улаатымсыйбакка бэйэ-бэйэлэригэр кэпсэтэллэригэр ипсэтэллэригэр иллээхтик, эйэлээхтик уонна сүрүнэ сиэрдээхтик кэпсэтэллэр. Сыһыаннара сиэрдээх. Биһиэнэ тугуй билигин? Бардам аатыра. Хайдах курдук уларыйбыппытый? Онон туран дьэ туттар тээбириҥҥин, оҥоһуккун, үҥүүгүн, батаскын батыйаҕын барытын биир киһи оҥорор. Оҥорор киһи томторго түөлбэ кытыытыгар үөһээ олорор, дэриэбинэ ортотугар буолбат эбит. Дьэ уонна кыстыгын тыаһа лыҥкынаатаҕына, ол онтон тыал үрдэҕинэ тыаһа бу баардыы ньиргитэн уонна үгүс уустар бэйэлэрэ билэллэр, бэйэҕит билэргит буолуо эрдэһиттэр. Эрдэ туран балтатын тыаһа тыаһаата турар кэм буолла диэн күнү кытта тэҥинэн үлэлиир дьоннор. Мин билэр Дархан уустарым бары эрдэһиттэр. Биэскэ таххан үлэлээн эрдэ туран, сорохтор үскэ тураллар. Биэскэ таххан үлэлээн баран үчүгэйдик эбиэт кэмигэр эбиэттээн баран иккис омурҕанын үчүгэйдик аһаан баран утуйан ылар. Ону күнүскүлээһин дииллэр, ис дьиҥэ буоллаҕына бу сарсыарда тугу гынным, тугу иһитистим диэн анараа дойдуну кытта алтыһар кэмэ, эбиэт кэмэ. Кини онно кыратык аҕыйах уонча чаас аҥаара утуйан ыларыгар көрүлэнэр. Маннык маннык диэн түһээн ылар, бэрт кылгас кэмҥэ. Онтугайым буоллаҕына түүн биэрбэт. Түүнүн хараҥа өттө дьайар. Ол иһин түүҥҥү түүлү ылымматтар, таайтарыы эрэ быһыытынан. Онтон күнүһүн күн тыган турда дии эн утуйаргар. Күн тыган турар эйиэхэ сырдык эрэ киирэр. Инньэ гынан да бу киһи сырдыгынан сыдьаайан сырдыгы эрэ оҥорон таһаарар орто дойду олохтоохторугар. Аны туран таһыннаран аахтахха тимир ууһа үрдүкү чыпчаалга турар. Кураанах мас оройугар олорор суор уус суора дэнэр. Дьонтон туран иккис мутукка олорор суор ойуун удаҕан суора дэнэр. Ойуун удаҕан таһыма биир мутук аллараа. Дьэ тоҕотун билбэтим эрээри оннук. Тоҕо диэтэр бу уус уоту кытта алтыһара уонна төрүттэрин төрүт төрүт диэн былыр үйэ барбыт дьоно күүскэ киирэллэр ууска. Инньэ гынан ханнык эмит ойуун аһары дьээбэлээн аһары мин дэтэн тугу эрэ киэртэтэр хайыыр эбит буоллаҕына уус ону оройго биэрэр бырааттаах боростуойдук эттэххэ. Дьэ ис-иһэ киирдэххэ ымпыйчык элбэх эттиэ. Ол гынан баран биир мутук үөһэ. Дьэ аны туран Wi-Fi интернети оһох дойдуга хайдах билэн-көрөн олорбуттарый бу тыһыынчанан сылга тыһыынчанан дьоннор. Дьону дьэ ойуун көрүлүнэр. Ойуун көрүлүнэр, көрөр-истэр, дьону эмтиир, олус борустуой туох да аптеката, балыыһата суох, ким даҕаны улаханнык эчэйбэккэ, ким даҕаны улаханнык хайаабакка барыта буолан иһэр. Ити өттүгэр этэр буоллахха киһи билиҥҥи киһи ис туругуттан биир тугу сиирбититтэн уонна өйбүт-санаабыт хайдаҕыттан эбит. Эн былаана төһө баҕарар араас буола-буолбат эти иһиэн, эти буола аһы иһиэн, куоланан иһэ-иһэ доширак иһии олорор буоллаххына эн доруобуйаҥ мөттүүрэ чуолкай. Онтон эн бу дьиҥнээх айылҕа тэлэһийэ сүүрэ сылдьыбыт убаһа, ынах, үрүҥ аас, бэрээдэк быһыытынан аһыы-сии сылдьар эбит буоллаххына, эн доруобуйаҥ чиргэ буолар. Айылҕа, айылҕа бэйэтэ биэрбит аһа, айылҕа бэйэтэ биэрбит отоно, моонньоҕоно. Эйигин иһиэтин, эйигин аһаатын, эн үчүгэй буол диэн. Ону таһынан отоһуттары Ким эмит илиитэ таҕа тоһуннаҕына уҥуох тутааччылары чэчирдик бары бэйэ-бэйэни көрөннөр, көрсөннөр бигээн убаам олорбуттар эбитэ. Олох туох даҕаны уота, туох даҕаны интернетэ туга да суох. Бэрт үчүгэйдик олорбуттара. Аны туран буччутун бултаан эрэ таххар булчут таххар бултаан киирэр, дьонугар эр аҕалар, айаннары, кыһыннары бэйэтэ көрө сылдьан, бэйэтэ харыстыы сылдьан, ньимири эспэккэ, түүннэри-күнүстэри матастыылынан массыынанан көтүппэккэ бэйэтэ сиэрдээхтик сиэр быһыытынан Инньэ гынан даҕаны айылҕа хаһан да эстибэт. Аны туран дьэ бу сут буолаары гынна, маны буолаары гынна диэн билэр. Ити 4-5 киһи баар уһуоҕа сүүрэр-көтөр, дьаһайар, билгэлиир, этэн биэрэр, инньэ гынан этэ маннык буолуо этэ диэн. Кыһалҕа ханна барыай, иһин бааллар. Дьону ол диэбэккэлэр бары бииргэ тутуһан Мастарын мастаан, сүөһү буола көрөн, сылгы буола иитэн, быр-бааччы олорбуттар ээ, үөрүү-көтүү оҕо. Дьэ ол быыһыгар дьэ эйигин ол үчүгэй баай дэриэбинэҕин, үчүгэй баай түмсэ олорор түөлбэҕин дьэ өстөөх кэлэн эспэтин диэн этэргэ дылы боотурдардааххын, билиҥҥитэ эттэххэ телохранителлээххин. Дьэ тугайдарын буллаҕына дьэ саатын эһэбин тугун барытын уус оҥорон биэрэр, дьэ бултуур аарыммыта дьэ Көрүүлэнэн манан бардаха бултуйаан, манан бардаха бултуйаан дьэ этэн биэрэр, дьэ арҕаахтан арҕааттан куһаҕан тыын иһэр, хараҥа тыын иһэр диэн бары этэллэр. Өр-өтөр булбат. Нууччалар чигидан кэлэллэр. Русские казаки Ермак дэттэрэннэр кэлэллэр. Ол онтон ордубут нэһилиэнньэни Сүүрэр-көтөр, онтон ордубут нэһилиэнньэни билэр, кинилэри көрөр-истэр, кинилэр тустарыгар сүүрэр-көтөр баһылык диэн баар. Ону талаллар былыр-былыргыттан. Ону ыллаана дьэ тойону отунан-маһынан оҥорбоккун диэннэр эмиэ төрдүн, салайар кыахтааҕын билэн, билиҥҥи курдук хаччы биэрдин даҕаны тойон-хотун буолаан диэн буолбакка, оччолорго айдарыынан. Хомусчут киһи хомустуур эрэ, уһанар киһи уһанар эрэ. Ырыаһыт киһи наһаа үчүгдүк ыллыыр, тойуксут киһи наһаа үчүгдүк туойар, халайар киһи сатаан халайар. Халайар киһи. Дьэ ол киһи дьэ дьонун кэрийэ кэрийэ сылдьан бу киһи мастара чарааһаабыт, бу дьонно сүөһүлэри ыалдьаары гыммыт, онно дии, манна дии, маннык гыныах, инньэ гыныах диэн барытын көрө истэ сылдьар дьонун. Биһиэхэ буола билин түннэритэ, бэйэ билэ хайдах. Бу дьону хайдахтарый диэн, ол дьоннор ыалдьаары гыммыттар, сүһүрбүттэр, умунах буолбуттар, ээ ол киһиэхэ бар диэн эм-том от-мас ыытан иһэн хайа-хайаатыгыт устубут үчүгэй буоллубут тойону махтал диэн онно олорбуттар ээ. Аны туран дьэ бу баһылык аатыран сүөһүнэн-аһынан байан дьэ кыыһым ойох таххар буолла дьэ күтүөппэ аһаата иһиттэ оҥор диэн ууска кэлэн манньа биэрэн туох манньата буолара биллибэт хайдах кэпсэтэллэрэ бэйэлэрэ билэллэр туох даҕаны туора-маары хамнааһын уоруу иҥсэ баһыйыыта суох ыраас тутуһа эрэ сылдьар дьону алтыһа эрэ сылдьар дьону кытта кини анньыһан кинини кытта норуоту кытта буксуһуннарар эрэ киһи баһылык диэн. Кыра нэһилиэк буоллун, улахан куорат буоллун оннук ээ. Дьонтон туран дьэ кэлэллэр күөх харахтаах улуу нуучча омуга. Оччолорго дьэ бэйэ-бэйэбитигэр өстөһөн көхсүбүтүн көрдөрө сылдьабыт, биир-биир иһэрилээн иһэллэр, биир-биир үтэн-анньан таһаараллар, отоҥхоһуну атаһатыыбыт тиийбэппит, остуруок туттаммат миһирим диэн миһэллэр. Диит дьэ уонна дьэ кинилэр ыаллара-соруктара аатыран дьэ уустар хайдах олороллоруй уолан эр диэн Екатерина Вторая сураҕын толорор дьоннор уустара кэлэн көрөллөр дьэ тугунан уһана хамнаан олороот бэйэ хаалаахпыт эптээхпит дьэ хайдаҕай диэннэр күөттээн өттөйөн туран оту-маһы ортотунан кэһэн туран арыгы аҕаланнар дьэ омук диэни адьатарга ыыталлар. Арай арыгы аһаҕа испитэ, арыгы иһээт, һуу, туох да тохтоппот күүстээҕэ, туох да тулуппат, тугу барытын кыайара, түргэнэ, хайа баҕарар нууччаны тиэрэ бараан түһэрэрэ, хайа сатаабата уһуо эбит, аны буолла хас биирдиилэрэ оннук эбит. Ол эрэн аны хасыгын иһэр барахсан ыалдьан төбөтүн тутан баһытар эбит диэни билэннэр аат аһын аҕаланнар дьэ эһэргэ сороналлар бу дьону оннук эрэ кыайар эбиппит диэн. Дьэ уонна дьэ билиэн ыла-ыла бу киһини арыгыта иһэрдиэххэ дьэ онто аһаҥарыа диэн. Арыгы иһээт тыла босхо бараат бүрүбүөттээччитэ бүрүбүөттээн скажи как есть дии-дииллэр холбоһордууллар туохтаан эйэлээхтик киирбэтэ дьоннор. Оо биһи күнү оҥоробут сирдээх дьоммут биһи эһигини кытта көрдөөн кэллибит эһиэхэ наадыйан кэллибит диэн ким да эппэккэ бу миһирим диэн. Олору түөлбэҕиттэн үүтээҥҥиттэн үүрэн уматары уматан өлөрү өлөрөн ыйыыры ыйаан ыгынньахтары ыгынньахтаан бүөн кыраадыска чыпчаҕайдаан Туохтаан үчүгэй оҕо дьоннор. Дьэ туран барахаттар оторой-моторой ыһыллан, эстэн-быстан, киһи киһини кытта бөрө-бөрө буолан бары ыһыллан хаалабыт. Бүүс-бүтүн аҕа уус аҕа ууһунан, арыый кыахтаахтара, өйдөөхтөрө Япония онно көспүтэ, Кытайга көспүтэ, дойдуну дьуулаан буолла диэн ысыы буолар. Дьэ олор киэптии хаттыы сырыттахтарына өр-өтөр булбат дьэ били Екатерина Тараайаҕа тиийэннэр этэллэр дьэ ээ дьэ биһиэхэ бу баран кэллибит бу маннык-маннык олороллор кыстыктара килиэп аҕа баччыгый эрэ былыргы кыстык кыра дойду үүттээх үүттээх быһыыба диэн курдук манан олороохтууллар тутта иһэттэрэ бу кыайа иһэттэрэ бу диэн Ону дьэ көрөн, хотун көрөн баран кыстыктарда илдьин хас эрэ буут, хас эрэ сүүһүнэн ону дьон түҥэтин саха дьоно уһаннанар диэн кыстык ыытар. Дьэ ол хараабыл устан кэлэ хайаан кыстык аҕалан дьэ манна уһаан диэннэр биэрбиттэрин аҕа уустара сүбэлэһэн бараннар биһиги бу кыстыкка бу манныкка маннык сыһыаннаахпыт диэн билиҥҥи кыстыгы ортотугар тиийэ сахалыы кылыһынан батар охсон ыыталлар. Кылыс диэн балтараа миэтэрэлээх уһун, онно 35 сантиметрдаах уктаах, онно киһи манна тутан өйүүр, хас даҕаны киһини уҥуор-маар анньар уһун батыйатаар улахан, ол эрэн быһар биитэ үс муннуктуҥу кэдэгэр буолбат муннуктаах уһун хас да үөстээх. Онон ити лыҥкыныыр кыстыгы, билиҥҥи кыстыгы оттотугар тиийэ батыра охсоллор. Дьон нууччалыы ала сатыыллар, сатаан ылбаттар. Хайдах охсубуттарый, хайдах хайаабыттарый диэн Мыккыыр бообулар ээ дьэ ыраахтааҕы бэйэтэ быһаарыа диэн ыыта иһэллэр. Бэйэ онтукайдара билин да турар ээ. Москва куоракка иһин анныгар баар коллекционнай маҕаһыын баар. Ол маҕаһыын иһигэр ыскылаакка турар. Ону биһиги саха уустара билэбит онно баарын. Ол эрэн биһиэхэ олох көрдөрбөттөр. Туох баарынан кистии сатыыллар, туох баарынан арааһынайдаан уважаемый туох эрэ суох баар дэттэрэллэр. Биһи аһаҕас дьоммут баар иннэ турар ити хос кэннигэр көрдөр диибит. Хаатыска устубаппыт мээнэ киирэн хаата ыраахтан маннык көрөн ылыахха диибит. Кырдьык эбит дуу, суох эбит дуу диэн. Ону даҕаны көҥүллээбэттэр. Һэп диэ, ол курдук кыайа-хотор һэптээхтэр, эбиргэллээхтэр. Дьэ ол эрэн бу тыастаах һэптэрэ, хаалара һэптэрэ ыраахтан 400 миэтэрэттэн киһини табар буолан хааҕа көһүөххэ диэннэр хаа оҥотторуутугар үрдүк таһымнаах уустарга оннук оҥотторон бараллар. Үөһээн оҥоһуктаах буорах кутан оччоҕо үчүгэй хаалары оҥорон испиттэрэ сүрдээҕин. Дьэ таһайдыы кэлэр Көрөн бу, бу иннинэ аҕыйах 19 мүнүүтэ анараа өттүгэр этэргэ дылы күн оҕолоро этибит эбит айылҕаны кытта тэҥҥэ сылдьар этибит. Күн таҕыста турабыт, күн киирдэ утуйабыт, баран еще бары үлэлии олорбуппут. Ньырбааччы. Дьонтон кэллилэр ээ дьэ, кыһыл былаахтаах биһиги диэн. Кэллилэр даҕаны дьэ сэриинэн кэллилэр эмиэ Уолаттарбытын, кыргыттарбытын барыларын булкуйан, оннук-оннук буолла диэн, дьадаҥы баай диэн арахсыбытын һуу оҥоробут диэн былаас вариант. Ону арыый бэтэрээҥҥини бэйэҕит билэҕит, туох да тойбохтуур кыаҕым суох. Дьэ ол эрэн, ол дьэ бастакы казахтар кэлэллэригэр бастатан туран кинилэр суох оҥорбуттара диэн биэс харахтаах харысхалы Аҕалыы халандаары суох оҥорбуттар. Мусайа календарь үстэ уларыйда, түөртэ уларыйда. Арааһында уларытан көрдүлэр. Сталин эмиэ уларыппыта кэнники. Дьэ ол эрэн ол календарынан киһи олордоҕуна сатаммат. Киһи үүнээйи буолла дьиҥинэ. Бу үйэлэ олорон кэллибит эрээри сөптөөх алтыһар таһыммытыгар тиэрдибэт календарь. Оннука тиэрдибэт. Оруобуна ол үүнэрин саҕана уларытан кээһэр. Өрөбүл буолар, понедельник буолар диэбит курдук. Система айдылар күүстээх. Инньэ гынан өйбүт сүүрүллэн интернет былааламмынан үөҕэттэн ураты маатыралыыртан ураты сатаабаппыт ээ. Оҕо буоллун, кырдьаҕас буоллун бары үөҕэбит, ону сатыыбыт. Суруйары сатыыбыт үөҕэн. Дьэ ол эрэн маннык ээ, маннык ээ диэн сатаан бигэ 100% эрэнэн туран эппит тылыгар этэн туран хоруйдаан турар этэр киһи суоҕа. Суоҕун кэриэтэ. Тоҕо билбэппит. Чувствуйдуут ханна эрэ баар күн баар ити күн аайы туох эрэ баар, туох эрэ баар диибит тэнтээгэйдии сылдьабыт. Онтон туран субу күҥҥэ кэлиэххэ. Дьэ бу айдаан буолла, ньүү-ньаа буоллулар. Биһиги алын атастарбыт бырааттарбыт казахтар буоллуннар, киргизтэр буоллуннар революция оҥорон эрэллэр. Итини буоллаҕына улахан көрбүөччү Ванга этэн турар онтугай бигэргэтии курдук буолан эрэр эмиэ. Азия ыһыллыа диэн, дьон норуот өрө туруо былааһы диэн ыһыллан ону ыһыллаарыммытыгар дьэ күн ыраахтааҕы Путин бэрэссэдээтэллээх Союз тэриллиэ диэн. Ити Армения буоллун, Грузия буоллун, Азербайджан буоллун, Казахстан, Кыргызстан, Узбекистан, Таджикистан бары холбоһоннор уонна Россия буоланнар Союз тэрийэллэр. Ол тэрийэн бараннар Индияны уонна Кытайы холбоон биир валюта оҥороллор диэн. Ол валюта аата хоккуой буолуо диэн. Ол хоккуой границаҕа урукку киллэрэннэр граница таһыттан валюта киирбэт. Бэйэ валютабыт атын диэн. Инньэ гынан төһө эрэ курутуйдуу сылдьар 84 73 бырыһыан төгүл үрдүк күлэйдии сылдьыбыт хаччы сыаната суох буолуо диэн. Бэйэбит испитигэр. Инньэ гынан бу государство олохтоохторугар хаччы киирбэт буоллаҕына ол кырдьаабыт Эмиэрикэ, кырдьаабыт эмээхин Европа эстэргэ барар диэн. Ол эрэн ол Союз тэриллэн да диэн хас эмэ миллиардынан кыттыспыттарын үрдүнэн тэриллэн да диэн улахан уларытыыны уларытыы уһуо диэн. Дьон санаата, өйө санаата хаһан кинилэр өйдөнүөхтэригэр дылы уларыйыа диэн. Улургу киһи өйө санаата уларыйан күн диэки тардыһыа диэн. Ол күн иһигэр Россияны атаҕар туруорар хаҥа күн таххарыгар Севернай Россияттан олох тупсан барыа диэн этэн турар. Севернай Россия сахалар биһиги ол өйдүүбүт. Онон хас биирдии көрөөччүм тыһыынча да көрөөччү буолларбыт бэйэбит өйбүтүгэр киллэрэн, санаан, баҕаран, миэнэ эбит, кырдьык эбит диэн ылынан, үөрэнэн, ситиһэн, кыратык билии киллэринэн баран төрүттэрбитин киллэриэххэйин, арыйыаххайын, өйбүтүгэр-санаабытыгар санаан ылыаххайын, уоппутун аһатыаххайын, алтыһыаххайын, үрдүк айыыларбытын кытта, төрүттэрбитин кытта Оччотугар күн оҕолоро сахалар була сандаарыйа диэбит Өйдүүгүт? Толкуйдаан доҕоттор.